Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen uummatimigut suliaritittussanngorpoq. Rigshospitalimi suliaritinnissaminut atatillugu sulinngiffeqarallassalluni. Uani piffik kingulleq tassa napparsimasaqattaarnikuuvunga, taama oqarsinnaavunga uummatinnik aamma uneqattaarlunga. Tasiilami ajornartorsiutit tusagassiutinik ukioq manna sammineqangaatsiarneri innuttaasunut qanoq sunniuteqarsimanersoq aamma sammissavarput, sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Kim Kielsenip saqqummilaannginnera peqqiilliornermik peqquteqarpoq. Tassami uummamminik Rigshospitalimut suliaritikkiartulerpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata timimi sananeqaataanik peqquteqartumik uummamminik akornuteqarpoq. Paasivara ippassarmiikkunni tassa Rigshospitalimut uummatinnik suliaritikkiartussallunga. Naalakkersuisut siulittaasuat piffissami kingullermi nipaannini kiisalu saqqumilaannginnini pillugit ilaatigut tunuliaqutarisaminik annertuumik isernartorsiorneqarpoq. Tamannalu ima nassuiarpaa. Uani piffik kingulleq tassa napparsimasaqattaarnikuuvunga, taama oqarsinnaavunga uummatinnik aamma uneqattaarlunga. Taava soorunami imminut paarinerulaartariaqarsimavunga. Uumallunnini ukiut marluk matuma siorna malugeqqaarpaa, tassami Folketingimi ammaanersiortoqarnerani inuummarliorluni iluaallerpoq ambulancemik Rigshospitaliliaanneqartariaqarluni. Tassa siornaakkunnili taamaalisimavunga. Folketingimi taamani ammaanersiornermi taamaaqqaarsimavoq. Taava upernaaq manna pingajussaat tassa pingasoriarlunga unippunga. Naalakkersuisut siulittaasuata ulapinnini uumallulernerminut peqqutaanngitsoq erseqqissarpaa. Imaanngilaq suliannik tunngatillugu taamaattoqartoq, kisianni tassa sananeqaatinnik akornuteqarsimagami uummatera. Naalakkersuisut siulittaasuata politikkikkut suliaqarnermini tunuavinnissaminik eqqarsaateqanngilaq. Sulininili napparsimasut siniffianiit nakkutiginiarlugu taamaakkaluartorli allaffia septembarip affaani siullermi inoqassanngilaq. Suliat tiguneqarnissaat allat tigunavianngilaat, kisianni uani saaffigineqarsinnaassasoq tassaavoq Carl Frederik Danielsen, angallannermut naalakkersuisoq. Kim Kielsen ulluni 14-iugallartuni suliaritinnginnermini nakorsaatilernermini nakorsaniit eqqissisimaqqusaavoq. Kim Kielsenip Siumumi siulittaasuuginnarnissaanik immikkoortortaqarfiit kissaateqarnerat tunuaqqussillutik atsioqatigiinnikkut tusaatissatut tiguaat. Tamanna tunuaqqusilluni atsioqataasut ilaat Anders Olsen tusagassiutinut allappoq. Inatsisartunut ilaasortat arfinillit naalakkersuisorlu ataaseq tatiginnikkunnaarlutik aggustip 12-aani atsioqatigiillutik allagaqartut maluginiarpaat Kim Kielsenip ersarinnerunissaanik naaperiaasarnissaanillu piumasaqarnerat siulersuisuunerit immikkoortortaqarfiillu ilaleraat, taama Anders Olsen allappoq. Taamaakkaluartoq suli nutaamik Siumut siulittaasortaarnissaa kissaatigaat. Ataatsimeersuarnermilu tullermi siulittaasussaq nutaaq partiimi ataatsimoortitsisinnaajumaartoq qularutiginagu allappoq. Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnissaat sioqqullugu siulersuisuunerit naapinnissaat qilanaaralugu aamma Anders Olsen allappoq. Kim Kielsenimillu tatiginneqqilersimanerlutik erseqqissumik oqaatigisinnaanngilaa. Taava Kim Kielsenip tatigileqqippisiuk? Isumaqarpunga aamma massakkut uani ila ullumikkut nalunaarutigineqartoq inuiannut Kim Kielsen napparsimalluni sulinngiffeqarallartariaqartoq. Taava isumaqarpunga aamma uani killiffia eqqarsaatigalugu Kim Kielsenimut sammisut apeqqutit aamma uagut oqaaseqarfigissallugu mianersorfigisariaqarivut. Peqqissilluarnissaa anguniarlugu suliariteqqaarnissaanut taanna uagut immaqa apeqqut akisussaanerussavarput. Taava isumaqarpa suli tatiginngikkissi? Qanoq oqassuugut ila, aamma immaqa uani nalunaarutitsinni taanna allassimavoq ila eqqartueqatigiinnissaq uani Inatsisartut aallartinngilaarnerani pisussami tassunga qilanaarpugut aamma suulluunniit illuatungeriilluta immaqa assortuussutigisinnaasugut arlaatigut naaperiutaasinnaasut ujartuinissamut qaqiliinissaq taanna qilanaaruarput. Timmisartut malersuutit nunatsinni inissinneqarsinnaapput. Danmarkimi illersornissaqarfiup timmisartui malersuutit nunatsinni inissiffeqalernissaat Danmarkip illersornissamut ministeriata Trine Bramsenip mattutinngilaa. Imaaliallaannarli nunatsinni inissinneqarsinnaanngitsut taassuma nassuerutigaa. Timmisartunik inissisoqarnissaa pisariaqartinneqaratarsinnaavoq. Timmisartulli malersuutit Kalaallit Nunaanni inissinneqassanersut inissinneqassannginnersulluunniit politikkikkut aalajangiffigisassaavoq, illersornissamut ministeri oqarpoq. Kalaallit Nunaanni politiit pineqaatissinneqarsimasunullu inissisarfinni atorfillit akissarsiaqarnerulernissartik suli utaqqisariaqassavaat. Misissuinerup naammassinissaa pilersaarutaasumut naleqqiullugu ukiumik ataatsimik kinguartinneqarpoq. Taama danskit inatsisinik atuutsitsinermut ministeriat Nick Hækkerup ilisimatitsivoq imalu allappoq: Misissuineq 2019 naatinnagu naammassissangatinneqarpoq. Suliaq naammassippat inatsisinik atuutsitsinermut ministereqarfiup Kalaallit Nunaat pillugu Folketingip ataatsimiititaliaa aamma Naalakkersuisut misissuinerup inerneranik ilisimatikkumaarpai. Tasiilami ajornartorsiutit tusagassiutini ukioq manna sammineqangaatsiarneri Tasiilami innuttaasunut sunniuteqarnerluppoq. Taama Tasiilami Kommuneqarfiup immikkoortuani ingerlatsisoq naliliivoq. Maani Tasiilami ajornartorsiutit aaqqiivigineqartariaqartut tusagassiutini sammineqangaatsiarnikuuneri innuttaasunut ilungersunarpoq. Taama Tasiilami Kommuneqarfiup immikkoortuani ingerlatsisoq naliliivoq. Det er en hård tid, det er der ingen tvivl om. Piffissaq taanna qularnanngitsumik ilungersunarnikuuvoq innuttaasunullu sunniuteqangaatsiarluni. Og jeg kommer fra Færøerne med min familie. Hjørdis Savalimmiuneerpoq Tasiilamili ukiut arfineq-marluk affarlu najugaqareerluni. Når han så taler østgrønlandsk, som de siger. Taanna isumaqarpoq Tasiilami ajornartorsiutit tusagassiutini sammineqangaatsiartarneri innuttaasut ilaannut sunniuteqarnerluttartoq. En del af det er de medarbejdere, der i mange år Sulisunut suliassanik oqimaatsunik ukiorpassuarni suliaqarsimasunut tamanna ilungersunarsimavoq. Inuiaqatigiinnilu innuttaasut aalajangersimasut eqqunngitsumik saqqummiunneqartutut misigisimapput. Allallu tusaaneqanngitsutut takuneqanngitsutullu misigisimallutik. Tamanna kommunip ilaani immikkoortortami pisortap ilisarisinnaalluarpaa. Ataasiarnani taama saqqummiunneqartarnera uagutsinnut nunaqavissunnut aamma apeqqusernarsigami. Soorlu allaanngilaq kisitta taamaattugut. Kisianni taavalu ulluinnarni sulisut tikinneqarnatik apersorneqarnatik iluamik taannartaa uagutsinnut aamma qanoq nukintigisisarpoq. 30-nik ukiulik Lydia isumaqarpoq suliani naammanngisaannartutut nalilerneqartartut. Soorlu naammanngisaannartugut uanga maani atorfillit kikkuugaluaruttaluunniit. Avataaniit tikeraannaavillutik soorlu aaqqissagaatigut. Fejringen. Tasiilami aaqqissuussinerit nuannersut tusagassiuutini saqqummiunneqartarnissaat amigaataasoq taakku isumaqarput nuannersummi ikigisassaanngillat. Styrken i samfundet er, at man er god til at samle sig. Inuiaqatigiinni maani ataatsimoorsinnaaneq nakuusutaavoq. Illoqarfimmi assigiinngitsunik aaqqissuussisarpugut ilaatigut imigassartaqanngitsumik aaqqissuussat neeqatigiinnertaqartut. Taama pisoqaraangat inuppassuit takkuttarput. Sunngiffimmi akeqanngitsumik susassaqartitsiviit ingerlanneqartarput, soorlu sisoraatinik majuartarfiit meeqqanut inuusuttunullu akeqanngitsut, akeqanngitsumillu crossfitsertoqarsinnaasoq, kiisalu timersortarfimmi akeqanngitsumik sungiusartoqarsinnaasarluni. Altså, vi har en hel masse af fritidsaktiviteter for børn og unge. Meeqqanut inuusuttunullu assigiinngitsorpassuarmik susassaqartitsisarpugut, kikkut tamarmik peqataaffigisinnaasaannik. Nuummi niuernermik ilinniarfimmi bachelorinngorniarfiit nutaat marluk aallartittussaagalugit unitsinneqartut ippassaq oqaluttuararput. Aningaasanullu inatsimmi ilaatinneqannginneranik tamanna pissuteqarpoq. Ilinniakkalli nutaat kingusinnerpaamik februarimi aallartinneqarsinnaanissaat niuernermik ilinniarfiup siulersuisuisa siulittaasuata neriuutigaa. Alexander Dahl niuernermik ilinniarfimmut Nunat tamat akornanni niuernermik bachelorinngorniarluni ataasinngorpat atuariartortussaagaluartoq marlunngormat paasitinneqarpoq atuariartortussaajunnaarluni. Pakatseqaamik piareersarnikuugaluarama atualernissanni. Ilinniarfimmiilli tamanna ima nassuiaaserneqarpoq. Der er ikke penge til at gennemføre. Ilinniakkat ingerlanneqarnissaannut aningaasartaqanngilaq. Aningaasanut inatsimmi immikkut aningaasanik illikartitsisoqanngilaq. Ja. Taamaakkaluartoq ilinnialernissamut qinnuteqaqqusinerit ilinniarfimmiit ingerlanneqarput. Ja. Vi skriver til Aap, departementet. Naalakkersuisoqarfimmut 2018 aallartisimalersoq allappugut aningaasanut inatsit 2019-imoortoq aappassaanerneqalerpat ilaatinnissaat eqqaamassagaat. Taamalu pisoqanngilaq. Aningaasat ilinniarfinnut nutaanut atugassat akuerineqarsimannginnerat kingusinaarlutik siulersuisunit paasineqarpoq. Inden at vi annoncerer, der Ilinniagaq neqeroorutiginnginnerani naalakkersuisoqarfik peqatigalugu aningaasat qulakkeerneqarsimanersut qulakkeeqqaarsimasariaqaraluarpagut. Ilinnialersussaagaluit 12-uusut ulloq manna tikillugu qaqugu ilinniarnertik aallartissinnaasanerlugu naluaat. Alexander Dahlili neriuuteqarpoq. Neriuppunga aallartissinnaasassaq ungasinngitsukka atas. Massakkut kiffaanngisakkaluartoq kisianni qanoq ungasinngitsoq. Men altså, vi må forsøge på at vejlede dem bedst muligt. Sapinngisatsinnik siunnersorluarniassavagut immaqa ilinniakkanik allanik toqqaanissaanut imaluunniit suliffigisarisimasaannut uternissaanut siunnersorlugit. Piartumik kingusinnerpaamillu januaarimi februaarimiluunniit 2020-mi ilinniakkat taakku nutaat aallartinnissaat naalakkersuisoqarfillu isumaqatigiissinnaalluta aamma neriuutigaarput. Niuernermik ilinniarfimmiit immikkut aningaasaliinikkut ilinniakkat ingerlanneqarsinnaanissaannut naalakkersuisoqarfimmut kingorna qinnutigisimagaluarpaat. Ilinniartitaanermulli naalakkersuisoqarfimmiit tamanna itigartitsissutigineqarpoq. Silap pissusiata allanngoriartorneranik akiuiniaqataasoq Sverigemeersoq 16-inik ukiulik Greta Thunberg Tuluit Nunaanniit Atlantiku ikaarlugu ulluni 15-ini angalareerluni New Yorkimut tikippoq. Greta Thunberg Nobelip eqqissinermut nersornaasiuttagaanut innersuunneqarnikuusoq naalagaaffit peqatigiit silap pissusia pillugu ataatsimeersuarnissaanut peqataajartorpoq. Thunberg tikeqqammerluni præsident Donald Trumpimut kaammattuutigaa silap pissusiata allanngoriartornerata akiorniarlugu iliuuseqaqataasariaqartoq. I mean, my message for him is just Taassumunnga oqarusuppunga ilisimatuussutsikkut ilisimasat tusaaniartariaqarai. Kisianni maluginiarpara taamaanneq ajortoq. Say to this question. Thunberg New Yorkimut tikeraarnermi saniatigut Canadamut Mexicomullu angalassaaq silallu pissusiata allanngoriartornerata akiorniarneqarnissaa pillugu Chilemi isumaqatinninniarnernut ukioq manna decembarimi aamma peqataassalluni. Narsami inuusuttut Majoriami atuartut illoqarfimminni ilaatigut iikkanut qalipaallutik kusassaanerat suliniut Sanasa ingerlalluarpoq. Kusassagaqataasut ilaat ippassaq kajumissaaserneqarpoq, titartaasartullu ilisimaneqarluartup Nuka Godtfredsenip Aantalamik qalipagaasa annersaat eqqumiitsuliortumit ilisaritinneqarluni. Narsap atuarfiata silataani iikami uuminnga qalipaasoq massakkut 29-nik ukiulik pingasuinnarnik ukioqarlunili titartaasalersimavoq. Aatsaat qalipaaneq uunga misilikkiga. Taanna nuannequtigivara. Aatsaat qalipaaneq taamatut misilippara. Titartaanerusarama. Narsap atuarfiani ippassaq katerisimaartoqarmat Eje Godtfredsen kajumissaaserneqarluni tupaallatsinneqarpoq. Ilimaginnginnakku taamatut tunisissasunga tupaallannaqaaq, nuanneqaaq. Imaallaat qalipaasinnaanngorpunga nuannersumik. Qalipakkanilu ima nassuiaatissaqartippaa. Una anguteq ammut isigisoq, tassaavoq titartaasoq Johan Markussen. Ujuaanngivasi, ilaqutarivara. Taanna aamma amerlanerit Narsarmiit puigoriartoramik kinaanersoq. Taava eqqarsarlunga Narsami ima taamanikkut ingerlalluarpa, saqqumilluarpa. Nalorninanilu aalajangersimavoq. Taava eqqarsarpunga Johan Markussen tassani ilissallugu, taavalu sanaavi ukkutupilaat taakku aamma ilanngutissallugit. Aamma puigorusunngilara tuluga. Taanna aamma tuluga ilaatittuarami qalipakkaminik ila amerlanertigut. Baggrundia aamma takusinnaavarsi. Tassa aamma Johan Markussen taanna sanaarivaa. Narsap Atuarfiata isersimaartarfianut iserutta Anitalimik qalipakkat anginersaat aamma takuneqarsinnaavoq. Ingammik suliaruna tusartagara Anitala, maani atuarfimmi minnersaat qalipanneqarnissaanut, tulluusimaartorujussuuvoq maani suliartorneq. Anitalimillu qalipakkat annersaat aamma oqariartuuteqarpoq. Taamaammat qujanarujussuaq, neriuppunga paaralluarsimaqaaq aamma oqariartuutaat soorunami, Narsamuinnaq tunngaviga, kisianni nunatsinni aamma tunngavoq. Qalipaanermik piukkunnaatilittut akissarsitinneqartumut uteqqeriarutta. Tassa siunnersortitaqattaarpunga, siunissami taamatut ingerlaannassasunga taava ima ingerlatinniarlugu maannakkut qulakkeereerpara tassa. Ingerlarujuusuunga nuannissaqaanga qalipaalluni. Johan Markussenilu Anitalu maannakkut angerlarput Narsami. Alutornavipput suliniut Sanasa Qaqortumi siorna Narsamilu ukioq manna ingerlanneqartoq Nanortalimmi ukiup tulliani ingerlaqqissasoq suliniummi ataqatigiissaarisoq Heidi Selmer oqarpoq. Tassalu unnummut TV-kkut nutaarsiassaatigut nittartakkatsinnilu knr.gl-imi nutaarsiassat allat atuarneqarsinnaasut eqqaaqqilaaginnassavara. Aqagu tusaqqissaagut, unnussiorluarisilu.